Nyeri na Nairobi ni kaunti iria itari na munini wa gavana, na mihango ya gucaria giturwa kiu ni yambiriirie na njira nene thutha wa igoti inene kuhe magavana hinya wa guthura anini ao. Riu Nyeri ni tanyitwo kugia na munini wa gavana wa gatatu, na atongoria na aikari makiruta mendekithia mao thutha wa gavana Mutahi Kahiga kuga ati arenda mundu uhuana mutigaire gavana wa Home Gakuru. Murugamiriri wa atumia kaunti ya Nyeri Rahab Mukami akiuga ati kia bata muno ni mundu ungihota kunyita gavana baru niguo gutikagie na bara cia utongoria Nyeri. Tukwenda mundu guka kurutira andu a Nyeri wira, mundu utaguka kurehe bara, mundu utaguka kurwa na gavana, mundu ugutuma Nyeri ithie na mbere. Ucio niwe mundu ria tukwenda, ona ithuĩ turi atongoria Nyeri tukwenda mundu uguka onake tunyitane nake nigetha tukurie Nyeri ino itu. Nake mubunge wa Kieni Kanini Kega akendekithia atongoria kwaraniria niguo munini uria Mutahi Kahiga ekwendekithia atuike wa gwitikirika. No oho akauga ati itua ria muico ni ria gavana. Nie no ndimuhoe nigetha mundu uyu akorwo ari mwitikiriku kuri ithuothe ri atwite giikaro kimwe tunanire njungwa atwire nie ni ndirenda kana ni ndireciria ng'ania na ng'ania no tukorwo tukirutithania wira nake woni wanyu ni uriku. Na turi mucemanio ucio ri ti kuga ati uria ithuĩ tukuga niguo guguthie aca tondu itemi ria gavana nirio rigukorwo riria muico. Nao aikari angi a Nyeri makauga no mende mbeũ njithi irorwo na ritho ria tha. Na oho makauga ati uteti wa matura ni wagiriirwo guthingatwo. Arore mundu youthful, mundu munini, mundu mangihota kurutithania nake wira. Tutingimwona mundu ucio ni uriku no tondu gavana aumite gicigo gia Kieni no arore icigo ici ingi mundu uria guthura akorwo ena support ya atongoria othe, andu religious leaders, andu aria elected, andu aria othe a Nyeri mamwitikire. Thiko itari haraihu munini wa gavana wa Nyeri ni ekumenyeka. No kiria aingi marahoya ni ati egukorwo mutongoria ungihota kunyita gavana baru gutwarithia kaunti ino ya Nyeri na mbere. Handu-ini ha Inooro TV deja ya wabici cia gavana Nyeri kaunti njitagwo Martin Munene.